Maragova hengi ya mwanchu muligereria bwigeta seni kia Ndizi TV chitariki na 25 Mathenyino Ikomi na kabere omwaka bwechiri bwibere na 22. Happy Boxing Day chinga kiwana mwanchu muligereria ogendrete kuna guchengira omoyega bwesuguku ne Christmas na boigo kwaregania omwaka moya bwechiri bwibere na 23 chinga kia Bakenya barase chinsemo ao eliogo chengera litukeriga liogo sansura na korobelia ebyegwa biriba nyora kurwa sabairi na basani nigo no MCA kurwase ward ya Ibeno Steve Arika nera gendete kwaregania omoyega omuyakegima asogokinie byegwa ne chitalanta asabasani ba Gusii abaralia amona banta bange asegetie kenene gie chigosori kya Nyarangi Stadium abono abateri bagendrete gotera na kworokia obumanyi bwabo naralia ya bamanyete asamangana yoboteri naboigo amangana y'umupira na rororo egetoseni kya Ndizi TV nkyagendrete okoletera yo emaseyemo wetera ase TV yao emargo bengia na inchekorgaiga ase studio na kwaleganirie atalimake ase nchira yo wenge tororenga naralia agendete gokoreka ase ense ya Kenya na Gusii ngima chinga kito isire gukora omwaka bwechiri bwibere na 22 ne chinga kichingia naende aswali bagotubwatya wetera senchira ya mitandao tonyole buna Ndizi TV News Digital abone nsemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube nekero bwate chingaki na bogo tweet @Ndizi TV News osoto makerengereri kiao wetera sinamba ya SMS botambe ere ase TV ya onkoira nanda segeke kekerebasyo agaranko manyayo amana yanda mange asenchira yo bwenge. Ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita mwanchu muligereria nkwaregania senchira ya bene litukerigalia Boxing Day nkomanye ali arasemesa ya mangana maya Chinsa Ikomi toko ya chaka kurwa ase county ya Kisii nabuna encheremo yokubalenda na kuba masikani abamenye kurwa ase county yo ya Kisii bamenye tena maroire ao oboroire buna obwinyamoleo gati ya maroire ande amatindi nigobona Bakenya na Gusii bonse baboligwe gotiga kubanengeta na kubachaya abanta bobota moroire ao mono oboroire bwinyamoleo yene nkwana yakwanwa no mongina Magdalene Mwebi omanyekanete buna St Jude chingaki aligosanga nababuraka nabanta bobamenyete no boroire bwa HIV abo asatebire nigo aimugete tambokero kyogo chakya ekyombe kyamanyagetinge unenchera ya mayokuruwa bokorali nombole ndio bunya ocha sabanta abo bagendete konengetwa amo nabanyakinyoro okwana chinga kiecho musubati St Jude nigalireira yogo chakogendera kobakonya unenchera ya mayokwaro kyobwanchani anene chinga kiecho che Christmas chinga kyabanta abo bagendete konengetwa asenchira yobekiranu kigima robati urwa senchira yobwenge bakwete babere no yo monera gatwale nyamoreo erenga ikakomo minyoki America no ara kunywa mario siku isi agupimwa ari negative bono nkarora tigando sieni chieyeiga egere nyikera abantu abange ndi ningenderere koreta no nyiga siane ya ero motienyo yo nane nabonko genderera gokonya gabanere binte bibirache nabongo matebi bintu mbirega igakonya Bagusii ba minto akwanga bamwabo babapagwa ba kunywa maji batesani eyo kurokustigima tetakeriga iga Gusii takeire twanchane tokonyane chingaki Abakenya abagendrete gochengira litukolia Boxing Day no moyega omanene bwesuguku nigobona Abakenya ao bachengeire litukelio asenchira ya bene kigima asensemo ya Eldoret county ya Wasinigisho nigaba menyi bensemeyo beso kia senchira ya bene aseboigo basanga na abana babo abo asibaumirana ase abana abo banyarko bakwegokia ase chigosori ao na abana bande ase orogongo
orogongoro okwana chingaki ekyo bamenyi nigo bancheranire nonyense ya Kenya kegendete gwetera amakongwa mange kiuchumi nebitoki gokea nerebuya abana banyare ko bakoirwa ase chinsemo acho kwegokia egera banyare ko bakwegokia asengencho barabumba manyetie kikegenderete asense ya Kenya baigoni go basabire bali babwate ko bainyora bali batabwati chingaki togendete guchengera umuyega bwesuguku na gwe aregania aso guchengera umwaka omoya o 2023. Watu wako na furaha, watu wamecelebrate because uchumi at least si mbaya this time because corona last time ili affect everything. Ukiangalia sasa hivi biashara iko salama kwa sababu the previous 2 years tulikuwa na changamoto la corona, so watu hawakuweza kutravel sana compared na sasa hivi. Lakini naomba Wakenya wenzangu, kuna wale ambao hawajafanikiwa kimaisha, tusikaweze kusherekea peke yetu, tukaweke pia pamoja ili tukaweze kusherekea pamoja na wao, na hiyo ndio furaha ya Mungu. Kama mzazi na kama kijana at least tuna save kidogo ya kufurahisha watoi. Yes, economy ni mbaya lakini pia watoi hawajui. Omukomanda abwabanyanyimbo asorogongo rwa Western Kiprono Langat nigarurege kurege tindi gochia sabaiboli bali bagwanchira na gutiga abana babo kogenda kuiya madini abwo korengana na Langat atebire nigo ekogosereria amagima y'abana bake korengana na Langat uyo yakwana mangana ya ase county ya Kakamega nigatebire abana besukuru nigo barenka asomotimo ko motambe abasarure obosemya gochia sabaiboli ko barenda na igomba baisa kubanchira gocha kogenda kuiya amadini ayo nigatebire mwana onde bwensi oratoke gakuiya madini ase orogongoro nigo abaiboli baye gose omuiboli oye aranyara ko baga kuimukiriwe getambukere getindi kelichiko. Shule imefungwa na msimu huu ni mrefu sana mpaka Januari katikati. Watoto wengi wanaenda kushughulika na mambo ya kutafuta madini, na mara nyingi kama kuna watoto wameenda pale na kuna nyesha kama wakati huu, hiyo migodi inaweza kuboromoka. Hatungependa kupoteza mtoto wowote, ni wachanga na tungependa warudi shuleni. So wazazi, hakikisha kwamba hakuna mtoto anapatikana katika migodi, na ikiwa mtoto atapatikana tutachukulia kila mzazi hatua ambaye mtoto wake amepatikana katika migodi kama hiyo. Chingaki abanyene emeboganyo nechinyomba chyo kwegokia bagenderete kwenyorera ligesa anene chingaki chense ya Kenya egendete guchengera omuyega bwesuguku gose Christmas nigo ensemo yabaonchereria ase county ya Nakuru batalineki bakwegokeria maega yokorikyo mubaromo kekigima bwabageni bagutara gochia ase county yokorengana no mumea omokoro Benson Wangai nigancheranire buna county ya Nakuru terabeke merobeli bwenerate bunenchereye mo yokoreta abageni ase orogongoro korengana nere nigatebire nonye county ya Nakuru kebwata chinsemo ao chingia mono Lake Nakuru na boigo Bogoria gatie chinde chinyinge nigemerobeli tarabe kuboikeranu bunanaki abonchereria bagwenerate gukinerirwa oboncherere bwabo asensemeyo asasabira serikali ya county ya Nakuru koliye merobeli mekerano iligokinia uchumi yensemeyo ya Nakuru. Tourism hakuna katika Nakuru County. Kwa nini? Kwa sababu hakuja kuwa na activities ambazo zinaweza fanya mgeni atoke Kisumu akuja tembea. Hatuna kitu tunaweza onesha kama county ile itafanya mtu atoke Kwale akuja katembea Nakuru. So hapa kwetu hakuna kitu. Hata ingawa tuko na lakes nyingi. Tuko na Lake Nakuru, tuko na Kariadus, tuko na Bogoria, tuko na Kirieta, tuko na Hilux, hazijakuwa advertised vizuri ili watu waseme wacha nikatembee na familia Nakuru. Lakini for now sina hata booking moja. One booking na room ninalipisha 1,000 na hakuna booking hata moja.
Sasa mtu atauliza naenda Nakuru kufanya nini? Wakati flamingo zilikuwa zimejaa, basi flamingo zilikuwa zina attract watu. Lakini saa hizi hakuna advertisement, hakuna promotion, hakuna nini, tumenyamaza tu, sisi sote tunaangalia. Kaunti ya Kilifi wetera omugavana Gideon Mung'aro nigo bono babekire Chinsa mochiri chikurwa bokoreri bochiranete goso bokoreri bobwekaine na gochibekamo eliokoba egentekemo bunenchera ya moyo kwororobya na kwangoya obokoreri ase abamenyi be kaunti ya Kilifi. Mung'aro gokwana nabarikia mang'ana nigo atebire eyo nigerengete gocha kwangoya obokoreri gati abamenyi be kaunti eyo asoboiga atebire arene kerenga gyokobeka chiseicho koiwana amo nibyombe ao elio kubwaterana asukuro bokorari gocha ase county eyo nigo boigo abeka usabekire seyo koiwana ne kyombe kemo kemanyekanete World Vision Kenya bunencherema yo kubwaterana na kubeka bokorari borengaine no bokorari bwabango asabamenyi be county eyo. Thing which will be announcing soon is the Directorate of Partnership and private sector linkages in my office, which will coordinate all the programs from the donor partners and private sector areas, so that we don't run around without focus. That we make sure when we have a directorate, it's be able to coordinate the programs. Sometimes we receive so much, but we have so many partners in this county. Everybody doing something small. We want to coordinate in a way that we can work together with all the partners to do major things which will change the lives of our people. Chinga kiecho ekiombe kia World Vision Kenya wetera somo teneneliobo Gilbert Kamanga nigo ateba bagokirie asokobeke seyo koigwana no mugavano yo Kilifi Gideon Mung'aro bunenchire mo yogo chagokinia ebirengo byabakoreri ase county yo kolengana na Kamanga nigo atebire nigo barengete kobeka chiseicho koigwana tali county ya Kilifi yoka kolende chi county ao asense ya Kenya ile kwa nekiabuna obokorari ngokini wabore asensemo yechi county. Very excited to sign this memorandum of understanding in the sense that it puts us at another level of working together with your government. As World Vision, which is child focused, we want to see the benefits of our investment in this county to uplift the well-being of children. And therefore, with this MOU, we want to ensure that we are managing our programs together with your government, that we plan together, we implement together, we monitor together, as we have been doing with other counties. Mwanchu muligereria narayo asebono asenchira yo bwenge kolende asamange na asenchira yo bwekiranu gekoraga ensa eyemo yabono botuko ne Chinsa isato no chiko yanyora yo manenda mange asenchira yo bwekiranu ngwakangambe mono asibali mwensi mwato bwatire wetera asenchira ye mitandao Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na karubata chinga kyo mwanchu muligereria na bogo tweet at Ndizi TV News gosoto bwate se website ya www.ndizitv.or.ke bali mwensi mwato bwatiria mangana maya Chinsa Ikomi ngwakangambi ya mono kegima na intwe buna egetaseni kya Ndizi TV togendete okuganeria Merry Christmas and Happy New Year 2023 oleto bwaterana komo kweneke buna chibicha na maliogi agwikeire asenchira yoboikiranu kegima nigakoro kwa Abigail Nyanchama na inchini gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonya chianga gula chi t-shirt cha round neck
chikola t-shirt, chisweta, chishati chimekoni mienge, ni chimekoni mitambe. Ebitamba byukwarwa bwere, ne byogutubu muito. Chitrack suit, chipajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chisogisi, chijasi, chitai chichisukuru ao. Naboigo, nkokora bali embroidery. Korosya bali chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagutoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Goso mwakiresi mirut, asenamba, enoti sano ibere enoti, isato kianda, isano na isato, isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center, edukeyemo, asoko nyorachi uniforms chozi, nebinto biyo kurera chigosori. M-Star Electrical neduke ko ni bintu byugo tumeke stima byechingencho ao buna chi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emesumari ya steel chi sockets chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photocells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time-sheet glues, contact glues, wall plugs, na cable clips. M-Star Electrical, mbabuate Chinsa yechinde, asumu chiwo yugi